Zará niki Ataullaye ziín niki dawa goijjíl 2012 baade, íinoré eddhékka eriyóre, íinoré zikír nogoríyoré, íinor ikká nobáfiyoré, íinor hotá fusár nogoríyoré zará niki Ataulla hoi hoi duñrer, iín óiye dé ocúddo maincór fuain, ocúddo zonomor fuain. Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Añár torfóttu onorá beggúnoré Romzan mubarek. Hás gorí aziya 14 tarík, 3 mac, 2025, aijja cúkkurbar. Añár torfóttu onorá beggúnoré juma mubarek. Aijja dhoóñr borodin, endilla borodinor mazé añárar Arkanor kessú ocántir hóbor loiyóre onorár muúntu házir óiyi. Ar Bangladecór muhajor kemor mazé UN or sekretari loiyóre, Daktor Muhammod Yunus loiyóre aibó hoódde tará yó foóñsar gái. Bídibi ekka sót táite banar hísafe aijjó taitel sóiyi hóbor nófai hísafe onorár muúntu hóbor yiánoré bad rakí ar kessú Arkanor bútoror hóbor loiyóre onoráre aññí muúntu ekkán ekkaná cógoré taitel dahái de. Uggúa Borgua Ayub hoiyóre manúic onorá sinó, Saudi Arob mazé táke, hítar baf Hindu, ma Mog, héndilla uggúa manúic. Híte musúlmanor sónna deri kessú añára Ruáingar babote opozit hóraf hotá, biruddé hotá ókkol hoódde yíanolla bóli lasor ottór mazé zaiyóre tar hotár kessú juab diyum, tar hotá kessú fúnaiyum, añára Ruáinga koumoré loiyóre te ki gorédde yían onorá buzí faribá. Age aññí cúru gorí félai Arkanor hálotor babote. Añárar Arkanor Mongdu toonor Mongdur uttor sáidor mazé zinnín niki fara ókkol asé, fara híinottún añárar Ruáinga ókkol bec ísare kemor mazé, kemor mazé leigil goi, héndilla tinnán sairgán kem asé dé héçe, militari thaimor mazé kem bandí dé héndilla kemor mazé añárar Ruáinga ókkol leigiyói dé onorá zano. Tóile yar age ebbar guñça guñça 4000 háñsa háñsi manúic zar góror mazé taré duñra dil, eçé amotto manúic morer buli hoiyóre, amotto ze kemor mazé leigil goi, kessú kúciye kemot giyói, eçé añára morattóre kemot zai táile beétor kemot giyói, ar kessú ódode kemot leigil goi. Tóile amotto náki 12 tarikor din, yíantu 2 din agor din kemor mazé zaiyóre hoiyé dé, tuáñra fañssán farar manúic zar zar góror mazé tete zagói faribá, idor muúntu yáni ruza koribár baade zar zar góror mazé tete zogói héen gorí elan gorí diyé Mogor torfóttun. Cúde bái ain hóbor eddúr no, tará dase ek ek zagar mazé tará kemottu górot loi zai der, ar ek ek zagar mazé zaiyóre hoódde tuáñra neeli zogói farattún. Hoçé zaibó? Kemot. Iín dairek gañt kálar fani. Añárar hoicca fuaindé hodún, Arkanor Ruáinga hoicca fuaindé hodún, no gañt kála dibó, añctho gañt, no gañt hodún, gañt hodún mazé dana hodún lari lari kála dibó, endilla toóñca. Kessú kemor mazé lizar, ar kessú kemottú liyaiyér. Iín hodún añárar Ruáingaré loiyóre tará toóñca gorédde. Tóile Mongdur uttore ar kessú kessú farar mazé héndilla Ruáinga ókkol táki faribó buli yó hoiyé, ar tákile fottí górottu ek dinor mazé matá gona 200 200 gorí Bormá thiañ diya foribó, thes. Bec no, ek górottún mane ekzon manúic tákile 200 thiañ gorí, 200 thiañ gorí thes diya foribó fottí ek din. Ére zodi ke tuñí ek dinor mazé 200 thiañ thes diba de, yían mazé tuñí ze honó ekkán hamó gorí faribá. Hotáre onorá añára théli hoóidde no, onorá buzí faribá. Arkanor bútore hóbor foijjonto dehá zadde, ek dinor mazé uggúa maincé matá gona 200 200 thiañ dile manúic híbaye doriyat zaiyóre yó mas sái faribó, murat zaiyóre yó gas aní dargúa aní faribó, ar ze honó ham gorí faribó. Hénkkoi fottí ek din matá gona 200 200 thiañ diya foribó, tuñí no hái faribá de thiañ íba dawá foribó. Endilla kessú kessú farar mazé elan goijjé ítara. Tóile añára Ruáinga ókkole 6 macór mazé 200 thiañ hamai no fare de héndilla manúic beci asé. Hórot magi ki gasór fata hádde héndilla asé Arkanor mazé manúic. Tóile e maincé 200 thiañ dóre hontú dibó, ítara hotá híanor maáni buzá óiye de, óde óde fakka ekkán tuáñra Arkanottú neeli zogói, Ar no tákile tuáñra óde kemor mazé gologói. Yá kemor mazé táki ki goríbo? Farar mazé tákile tó kela gas hízai hái farer, hákka óiyore gasór fata hízai hái farer. Kemor mazé ail gas uddá nái bái ain. Eçé háibo ki? Eçé táibo keéngorí? Toi yala kemor mazé zaibolla tará elan gorí hoiyé, ar kessú maincóre kemottún aái zaibolla buli hoiyé. Dua goríba mor murubbi ókkol, mor bái boinain, Arkanor hálot beci nazuk, héndilla Butidongor mazé yó giyói de hailla yó dui gari manúic tará Mongdur Feramfuru hoóde híyanor mazé aní uri e zagái Butidongottún. Añárar maa boinain beci tuangor, añárar Ruáingga zati hoóde ibá thiañr gas. Yiánor de asé Mog terrorist, Mog bagi, iíne buzí faijjé de, e Ruáingga hoóde híin thiañr gas de híyan. Zetó maribó, zetó zalaibó, zetó ocánti goríbou, etó thiañ ókkol niyeli. Aññí edde onoráre yóntu dui ek din hoilam, Butidongor mazé añárar Ruáingga gún asé, iín gorib gún asé de thiañ di no farer de híin asé de, ar gín de tará thiañ di farer de híin. Kessú Malaysia giyói, ar kessú Thailand aigiyói, ar kessú Bangladecor zigiyói, hodún Mongdur hékule faraiyói, hodún Aikkafor zigiyói, hodún Ratidongor hékule faraiyói. Zeénne gorib edde tabbe accíl, iín Butidongor bútore asé héen hoilam. Ehón dahá zadde no, maille thiañ niyele. Yóntun ek sátta fán Butidongor mazé zeénne añárar maa boinain baf báiyain asé, iínoré tará zalaite, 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 fara gór fura de féler, fara fura de féler, thambu fura de féler, bilor mazé laiyer, hálor háñsar lizargói, muror háñsar lizargói, endilla gorí taráre ek sátta ya dui sátta ya tokriban 15 din lóti beci zalaiyé, beci zulum goijjé. Endilla goitté goitté zetór mazé tará thiañ le asé, mane 10 lak thiañ taccé, ekzonor matá gona 10 lak, 10 lak thiañ dile añára tuáñrare Mongdur hékule fargara diyum, tuáñra kintu Bangladecor hékule cántit zagi faribá. Bangladecor mazé beci cánti, kemor mazé tará racon ókkol de, boi boi hái fare, iín dabot de de hone óde óde Moge. Thiañ hamaiyó thiañ hama, manúice manúic fura féla. Zeén niki faníye faní bul no fán, mase mas hái felaibó. Endilla gorí tará Moge e Ruáinggare birai féler. Tóile hás gorí taráre hotá híin buzái ke farer, taráre híin gorí ke farer híin hoilé, Butidong hoóde híyanor mazé, Mongdur mazé tó homaz kom sussar gorí gorí zar telifún gua tel rakí faijjé, Butidongor mazé telifún hoóde híin honó zone use gorí no farer. Muthé tará tabbe zeénne no asé, tará dhak loiyóre, mane ek macor mazé 50 lak, 60 lak héndilla thiañ di, tará telifún uggúa uggúa, mobail uggúa uggúa raikké, maincór hotá hoó dibolla, fuain bedic asé, beçain bedic asé, hítarallá hotá hoó dibolla thiañr gas loi dibo. Hotá hoó dibo de, 1 minit hotá hoó don, Borma thiañ 500 thiañ. Intú mari hoilé, bedicóttu mari dito hoiyé goilé, 1 minite 500. Ar híntu zodi ke mari 1 minit hotá hoó foijjé ze honó mikká héen goilé, 5000. Tóile iín Butidongor mazé tará dabot ókkol di Moge óite ar Mogor, Ruáingga Mog hodún tabbe asé de, tará don Mog loi uggúa óiyore, tará zate ki hoiyé, tuáñrare ekzonor matá gona zodi ke 10 lak, 10 lak thiañ diyo de óile tuáñrare loi Mongdur hékule diboi, Mongdurttu ammotto tuáñra ódde manúic héndilla Ruáingga manúic dalal dóri Bangladecor hékule farai faribá, héndilla házar házar cót cót farai goi de asé. Hénkkoi tará dabot ókkol de Ruáingga Mog ódde, Buddhist Mog asé de iíne. Toi ar Ruáingga ókkol giyói de hailla ódde furu dui dinor mazé dui gari therak loi loiyóre dui gari Feramfuror mazé añára Ruáingga ókkol aiccé Butidongottún Bangladec fargara dibolla. Sem eddoilla ekkán kissá asé, añára fonná foijjé de thaimor mazé fañs klasor kitabor mazé onorá zetará lot faiyó thar asé, thar uçíbo. Uggúa bogaye uggúa fúana hórainna foóirottú mas ókkol liza liza douri ar dirgói hénkkoi hénkkoi gorí hái fúrai félail. Aññí onoráre lamba gorí nohoir, baiththá gorí buzái de. Tóile uggúa foóiror mazé hañsar mazé uggúa gas accíl, gas híbar mazé uggúa boga tákito, foóiror faní fúa zar goddé, foóiror faníre ki hoitó? Mas híinoré hoitó de, aññí tuáñráre dhoóñr faní mazé, doriyar mazé digói, ekzon ekzon aiyó hénkkoi hénkkoi. Ek dine uggúa duwá buk lagile loi loiyóre doriyat dergói hénkkoi baár kúle zai zaiyóre háiyóre aitó. Toi utarar ki buz dito? Utarar mui doriyar mazé di aiccóm hénkkoi buz dito. Sém ek dhoilla, ya, Butidongottú zenní Ruáingga ókkol Moge niyalar, iínoré yó ek dhoilla bábe zenní loiyé iín Bangladecór mazé di aiccé goi héngori unoré hoilé, honó dhoilla dukké meénnote zeén gorí fare héngori thiañ magi loi, báiyainottú fuaindottú ekana foicá hóros magi fare, zeén fare loi, Mogoré di hondilla mondir hoilé fara sai baade ottá de héçe aró zulum. Ó mor Ruáingga zati ókkol, héçe network no fonor zoriya, taráttu hotá iín biccác ói za fore, ze manúic tará loi ane, iínoré añára Bangladecór mazé eri aiccí goi de buli hoó. Ó tará biccác za hotá tará hoi no fare de. Iín óile añára ei zaigói. Dua goríba murubbi ókkol, decór baáre bútore zedún añár Ruáingga zati ókkol asó, onora dua goríba. Ar ze ze añár hotá gún fúnor, Mondu, Butidong, Ratidong, inor mazé zedún añár Ruáingga ókkol asé, beci dukkót, Arkanor hálot zeto hoto beci nazuk ói zargói. Ar ehón onoráre aññí Bangladecór kemor mazé zennúa UN or secretary loiyóre ar Bangladecór president Daktor Muhammod Yunus sáb loiyóre sófor gorér. Juá baade sófor goríbou. Tará kessú boyan goríbou, héçe añára Ruáingga ókkole kessú hotábattára hoibóu. Hotá iín de asé aijjó tará boiyóre hotábattára no hoó hísabe mor murubbi ókkol. Aijjó onorár muúntu hotá hín sáf gorí tulí di no farir. Incáalla, muúmikká video mazé tará ki goijjé, tará request ki, tará mehénnot ki, tará kiyólla aiccé de yían, next muúmikká video mazé onoráre hoó zaibou. Acá gorór modde onorá Arkanor hálotor babute buzí faijjó. Ehón onoráre aññí muúntu title dahái de uggúa Borguaró, Borgua Ayub hoiyóre manúic. Itaré kessú aññí hotá hoiyúm, kessú hítar hotá onoráre fúnaiyum. Sobse agottún aññí onoráre tar bibinno hotáte añár zenín cómmaní murubbi ókkol asó, añár hóraf bebár fúni no faró, ar Ruáingar ocánti dukkór hotá fúni no faró, onoráre át zur gorí hoóir, mehérbani gorí onorá no fúinno. Iyón tulóti onorá pithibi eri zai faribá. Ze báindottún añár koumolla gairot lage, añár ARSA, añára Ruáingar freedom fighter, Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA re muhábbot goró. Onoráttu fottí ezzonottún e hotágun fúni, e aippa itaré, Borgua itaré, fottí ezzonottú juab don sa. Fottí ezzonottú juab diya foribó. Tóile báiyain, aññí age cúru gorí baçí baçí gorí fúnaiyum, baçí baçí gorí aññí tar juab kessú diyum. Faille onorá añár video gán share gorí gorí tar hañsé foijjonto foóñsai diba. Tóile aññí cúru gorí age, onorá fúni só. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ruáingga báiyain ókkol, añára Ruáingga koumor bútore hodún ocúddo zonom, zonom thík nái de hodún manúic asé de, manúic ún honnúa aññí tuáñrare sinno gorí di. Zará niki Ataullaye ziín niki dawa goijjíl 2012-or baade, íinoré eddhíkka eriyóre, íinoré zikír nogoríyoré, íinoré ikká nobáfiyoré, íinor hotá fusár nogoríyoré zará niki Ataulla hoi hoi duñrer, iín óiye de ocúddo maincór fuain, ocúddo zonomor fuain. Tiya, tiya. Aññí ekkána gorí hoói toré. Ataullar hotá loi só zonot soledde hín ocúddo fuain, tui ki fua? Tui zoura de hían duniyait Ruáingga zedún asé, iín beggínottú zana asé. Ó munafekor fua, kaferor fua, kafer. Ó Borguar fua, aññí toré hoiyúm de. Tui bídibi zennán tuillós, tor bídibi lamattú zenín komen asé, héçe beggúne tor maaré suder, tor hát gúcuré suder, mani tor zormor maaré uddá, tor azan duiyar maaré uddá suder, noni héçe tor komen tui góli sós né? Tor komenor mazé tui góli sós né? Tui bídibi ekkán tulós de yíanor lamattú komen aiyé de hín tui sás. Zoura fua hone ar zoura hoóde kiyóre? Tui komen hín sailé buzí faribí noni. Tor hát gúci lota cíñor bera mosót modorosar hañsattú añçi no za. Endilla Romzan mac háli cúkkubare toré endilla hóraf bebar kiyólla gorá forer hoór né? Tui fétenare endilla Romzan mac háli, hála aikán tulós. Hent hotá hín hoói fare de uggúa thaim asé. Tui thaim híbar mazé hoós, toré yá lenda funa hoói galali gorí faribán, yá tikka matát di nuwásor hoor findár mazé toré añáttun hotá hínor juab diya foribó. Kiyá? Añí tui utaré galali goros, itaré galali goros, iínor babote añí no aiyí, tui fura koumor uore zos. Ehón Ruáingga 100 percentor mazé 98 percent ARSA supporter. Tui ARSA supporter or dano tui fura koumoré keén galali goros? Ó biyadob, ó biyadob. Tui ó mor murubbi ókkol, mor báiyain ókkol, onora aró ekkán gorí mumika fúniso, ita aró ki ki hoiyé híyan saá felo. Ite sói borgor fone ki hoór fo onora buzí faribá, aró fúno. Iín ki ki hoó tuáñrare dahái di, tinnán jinis. Foila sátor mazé 2012t ziyán niki zulum óiye Aikkafor mazé, yían loiyóre, yían netor mazé aiccé de deikké de tolla, itará Ruáingga koumoré basaitó zar buli hoiyóre dawa goijjé. Islam basaitó zaibo buli dawa goijjé. Ruáingga koumor maa boinaindóre hefazot goríbo buli dawa goijjé. Ehón añára Ruáingga koumor ijjot hoçé, Ruáingga koumor gór duar hoçé, mosóid modrasa hoçé, mosóid modrasa basaitó zadde bóle. Toi ki? Toi ki? Keén mosóid modrasa basaitó zadde? Toi añára Ruáingga maa boinaindór izzot beci asé eriyala. Arkanor mazé zennín añára Ruáingga 1995 baade, zennúa 90, 91 baade refugee baade tará Arkanor mazé farail. Refugee to Bangladecóttu gilgói. Yá baade lóti añárar maa boinain beggúnoré Moggor mesana goijjé deri. Añárar maa boinain beggúnoré ó Moggor mesana goijjé deri. Eçé izzot híya ki accíl de? Híya izzot no accíl. Izzot yala homaz kón kemot óile kemot zai, tará cánti bafe táki farer, añárar freedom fighter Arkan Rohingya Salvation Army ye Mogor loi larái gorí farer, Mogoré mari farer. Ó begairotor fua, dana sára maincór fua. Tui hín buzós né? Tui Saudi Arobor mazé eilla Romzan mac hále hále mosóidor muúntu saddor bicá di hóron magi, ó munafekor fua, kaferor fua, kafer, ó hala kaferor fua. Tor mar loi hozon gún zaiyóre toré biyai de yían de añár to zana nái. Tor háte mari tui zana goijjós buli hoór. Tor háte mari tui zana gorí tui decóttu dá eggúa de. Tor baf, tor ma mori bade tor bafe areggúa biya gorí dibar mazé tui zana goijjós de, tela toré dafai de. Dura mari mazé tui dá eggúa de. Tui héndilla uggúa nazaisor fua. Tui Ataullar nam dótte tui gusól gorá no foribó, kaferor fua kafer. Ataullar nam tor cuñrir mazé mana niki? Hayumanor fua kaferor fua kafer, úñciyari hotá hoi. Bidibi goitte úñciyar gorí hobi. Tui fura koumor basá no dibi, tui Ataullar nam no dóribi. Ataullaye tor hát gucci zodi ke 1000 bar, 1000 bar gusól goráileyó dóri no saibo. Ataulla hoóde íbaye tor hát guccire kolma foraire ga gusól duwai fak goille ódde no tákibo, no tákibo de héndilla no. 1000 bar gusól gore, 1000 bar kolma foraile ódde Ataullaye tor ma boinaindor fúañti no tákibo. Tuáñra héndilla nafak, héndilla nazayes. Kaferor fua kafer, mor murubbi ókkol, mor bái boinain, onora aró fúniso, itare aró ki juab diya foribó de añáre tuáñra hoói aiyó bazi ól. Onora fottí ekzonottú juab diya foribó itar hotá hín. Ite añí de tuáñre hoiyé de no, fura koumore. Añára fura koumor sóbor ar fura koumor hoillar mazé ite guta mare de barbar. Onora fúniso, arekkán fúno. Mosóid modrasa bóle bon gorí félai din, kúlto zadde, hoçé Aikkafot. E baki accíl de Mondu Busi de, yián foijjonto tabba gorí di félaiye. Tarfore yó aijjó zará niki Ataullar fise fise tali marer, Ataulla hoi hoi tali marer. Uno iye de, kiyór fuain tuáñra e foijjonto gorí báfi sógoi. Itarar ekkán muckila ki hoibar né, ehón dara, ehón dahá zar de eriya. Itara Ruáingga koume itarare dóribo de yíanor dhore. Ruáingga koume itarare dóribo de dhore. Itara Ataullare yó di no farer. Itara Mumike dani farer de, fisse dani farer. E halot ot fori giyói diba. Tiya, tóile tiya. Ó magir fua, mui toré hoóm. Ruáingga koume haré dóribo de, itarare dóribo, héen de haré hoós de tui, haré dóribo de. Ataullare eriye di no farer, Ruáingga koume dóribo de, Ruáingga koume tor mare óte, tor hát guccire tor mar hobor mazé dóribo de ri. Ataullar kessú no goríbo. Ataullare añárar freedom fighter Arakan Rohingya Salvation Armyr uggúa uggúa zodi ki commander ókkolore añárar Rohingya koume zodi ki hóraf fode dóitto buli, giyói de bosóror 12 macór 25 tarikká zenno administration añárar meeting goijjé Bangladecór muhajir kemor mazé. Héçe Abu Ammar Jununi Ataulla héen hoilé e koume publice keén goijjé deikkó né? Ó begairotor fua, ahol sára maincór fua, hín beggúne 3 lak maincé tor maar fua de gúm giyé de niki? Tor maa de façi giyói, magir fua. Tui añár leke, añáttu fua boro de héndilla, añáttu juab de abade héndilla hotá no cúngi no ni. Añí tolloi baijjá de, yóntu 3 bosór age, 2 bosór age, tui añárar zennúa ehón sóiyi commander asé, sóiyi leader asé, sóiyi Abu Ammar Jununi. Añárar Arkanor mazé añárar Ruáingar hókolla, añárar Islam din basabolla giyé, iya uggúa loi tui no bazis, toré añí barbar mana gorí de. Híba fura koumor hoilla. Fura koume sokkári andár dóilla tákile kintu sok mela bái de añárar Ataulla sáfe. Tui iya uggúar gat bazai hotá no hobi, fura koumor loi hotá no hobi, tor gín tui ho, tor maare fúañti gúm giyé né? Tor ziyán dóri gúm giyé né? Tor maar fúañti Mog Borma hobar gúm zai hobor fara zai fusár gorí sagói. Tor maar fúañti, toré biyaibar somot tor maye hozor loi gúm zai biyai de yián hobor zai fusár gorí sas, baade tui buzí faribi de, tui har zonom de yián. Tui noóile tor baf héndilla tor dóil hala no, tui kiyólla héndilla hala. Dui sair 10 zon, 20 zon, 100 zone tor maar fúañti gúm giyé de, tor maye gañthir mazé bát fúa dite dite, héçe Mogor zonom loiré tui óiyos de. Hétolla aijja tui fura koumor biruddé hotá hoi faredde. Tui Malaysia no aili. Tui Saudi Arab mazé óiyos, tor beci nosib báiggo. Saudi Arab mazé kessú gorí no fare. Malaysiat ati buzíti de, Ruáingga koum hoóde hín hondilla zal de yián. E social media mazé hotá hoóde face to face fuain hondilla de yián, Malaysia mazé aile buzí fatti. Tui Malaysia no óiye de yián tor beci nosib báiggo héen koi añí. Aró ekkána gorí fúni felo báiyain, ar bec nái, 20 second aní hotá. Yiánor mazé ki hoiyé so, ite añár koumot bazai hotá hoilé añáttu bordac no óiye de, añáttun fura koumor muúntu juab diya foribó de ítare. Onora yián fúni so. Ziín niki ar age hotá ókkol hoiyé añí, ARSA goró de tuáñra, tuáñrar uore eilla ekkán din aibó, zeto loriba eto fáñsiba, din íba aiyóre foóñiccé goi de tarár uore. Acá gorí buzí faijjó. E Ruáingga koumor mazé ek din, ek din, ek din ARSA goijjé de dócca heror bútottu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Luwa no foribó. Acá gorí de murubbi ókkol, báiyain ókkol, onora fúni faijjó, buzí faijjó. Ite hoitó saádde Ruáingga, honó ekzone ek din ARSA re support goijjé de hínottú basi no faribó. E tor mattú basi no faribó de, tor ma mori giyé bóle tor mar hoboror mazé hone zaibó? Tor ma to mori giyói. Toi tui eçé social media mazé aiyóre tor mare galali fúnodde kiyólla ekkána gorí hoó sai. Eçé de galali toré gorí no fare, toré ki galali eçé añára Ruáingga hotár mazé gal toré nái. Tor mare asé de, tor hát gucire asé de, tor azan doiyar mare asé de, toré biyaile tui ói bade kúci óiyo de, híinore galali, mani gal híkka asé de añára Ruáingga hotár mazé. Tóile tui tor ma uá mori giyói de, héçe tor maye zena gorók na, tor maye kúcir thaimor mazé hoicca hale, héndilla Mog loiri, Borma loiri, gañthir mazé bát fúa dito, híin tui zonom toré loiyéri. Toi tui tor ma uáre, tor maye duk gorí biyaiyé, toi tui tor ma uáre engori hotá híin sóiyi gorí nela diya bóut de yián tor hosúri no ni. Tui manúic Saudi Arob mazé horot magi hoós, kurbanir thaimor muúntu aile moto zubba, giya zubba hoggúa duanottú loi gura mazé horot magót goi besos. Romzanor mazé óile mosjidor muúntu hoddar ottún saddor bicá di horot magós. Tui horot magi duwa bak kor hásé na. Tui galali fúni koumor muúntu aiyóre edún leder feder ín no goris. Tui gom ói zagói, e aippiya, toré yar age age yó beci hoiyí, tui gom ói zagói, tui añáráre cuñçi lara no bác, tui gomották, tui koume ki gorér, ki goríbo hoódde híyanor mazé tui matá no gomac. Toré Ruáingga koume beça centaror balu kiyólla óito, tui mane tui Ruáingga niki? Toré Ruáinggaye Ruáingga ódde no dóre. Hétolla tui bídiyo lamos de híyanor Facebookor ei lamattú comment asé de híyanor mazé sas, beggúne tor mare hoborot zaiyóre, beggúne suder de, tor mar hoboror mazé beggúne cóor gola de. Tor mar hoboror bútore cóor ódde suder en kodde. Commentor mazé. Tóile tui híin sair óile gom ói zaigói. Ekkada bídiyo lamaiyum, zendilla añára bídiyo lamai de commentor mazé goli sas. Honekké hon endilla hoó, zedin añárar bidiyobir komentor mazé 100 percentor mazé 10 percent gail óibo. 100 percentor mazé 10 percent zedin añárar komentor mazé gail uçíbo, hédin lóti bidiyobi gorá bon gorí felaiyum, ARSA support gorá bon gorí felaiyum, Ruáingga hoi sinno nodiyum. Zetodin foijjonto añárar supporter asé, ARSA supporter asé, Ruáingga supporter asé, ettákkal foijjonto sóiyi óre hotá hoóat tákiyum. Acá gorí de añár Ruáingga zati ókkol, añárar bái boin, onora buzí faijjó, añár hotáre aziya eddúr mazé céc gorír. Onorar muúntun uggúa endilla borguaré munafik kaferoré kissú hóraf hotá hoó buli ziyánor mazé onorar dile zodi ki bezar laiggé de óile onorattú añí maf sai félai. Romzan mac kali cuñçottún hóraf bebohár gorá foijjé. Acá gorí de onora maf gorí diba. Hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boin zetará mor bidiyobire soó ar fúno, onorare beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.